Hih i kihelna pen hi, siapa Sia Tuang Boih gen mah bang mawkna het lo hi, Topa sungah kihelna. Tua panin ah tua in zong maw lampi hong hilh ngiat ahih manin kei bang thupi sa mahmah ing. Hih dan hong kihelte zong innkuan sung uah na lungkhamna uh ahi zong, beidongna ahi phial zong mate hong tungsak uh nang Topa na thang pia ding hi ci-in ah thupha kipaih nuam hi hang ei. Na tuni takin zong siate na hun hong piak mah bangin hun nei thei in ah, ci bang cing lo tak lo mah, kam le muk zong kicing lo mah hi ta leng, Topa ahi zong siate zong ah hun hong piak takteh ka lungdam takin na sang ing ci-in gen masa nuam ing. Na tuni nitak Lai Siangtho kong teel ahih leh Late nambat 25 tang 4-na hi ding hi. Late nambat 25 tang 4-na. Tua khat hong sim ning, tua pan kei le kei ki-apna mate thu ngen ding hi hang ci-in gen nuam ing. Late nambat 25 tang 4-na. Topa aw, na ziate hong lak inla, na lampite hong hilh in. BSM Lai Siangtho pan sim kik ning aw. Topa aw, na zia na tong hong thei dingin hong bawl inla, na lampite hong hilh in. Khat veng sim kik ning. Topa aw, na zia na tong thei-in hong bawl inla, na lampite hong hilh in. Topa in i Lai Siangtho simna a thakin thupha hong piaksak ta hen. Amen. I vekin ah Topa zahtakna tawh misi in, kei kong gen bangbang nang na lungsim sung ngaihsutsak in. A min kong lawhkhiat bangbang nang in ah ama zia le tong ahi zong, ama lungsim puak, ama heksuk hekto ahi zong hehpihna tawh minute 3 sung hun hong laksak un la, mite kong lawhkhiat bangbang hong ngaihsutsak bawm a hehpihna tawh. Tua panin a zia le tong cih tel ding hi hang cih hehpihna tawh misi ni, tua pan hun te ap ni maw. I siapa Sia Tuang Boih. Siapa Sia Tuang No. I siapa Sia Sing. Siapa Sia Khai Pi. A tawpna Sia Cin Lam Khai. Topa Pasian tuni nitakin khatvei, a nihveina Mission Committee te makaihna tawh hunte kipan ding hong hi. Topa cing lo tak lo hi ung. Nangman kei a genkhia ding pa zong ka kicing kei a, nangman Topa ka hanthotnate kei mahmah zong hong puahpha zaw inla, hong sittel zaw inla, tua ka kipulakna um mah bangin nangman Topa Pasian aw, ka hun uh keimah ka gennate ah zong nangmah kammal, nangmah le nangmah hong kipulak zaw a, nangman ka hun uh Topa ka hun zatna nong kalsuanpih zawk ding utin Jesu Khazih min suangin na upa Kha Siangtho kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Hei tua kong gen sungin min ka lawh bangbang na lungsim hong suak ngel ding hi. Ama zia le tong na mit khang suak pah dei ve mate. I siate om ba le hih i kalsuan zia ahi zong mate. Kei bang hi leh kei nuntak zia a thau pian ahi zong mate. Thei pah lo nuntak mate. Tua dang suak ngel dei ve ahi dan le. Minute 1 sung bek ei un la. Tua sungah siate pen a banban a tua i lawhna sungah pen i zia le tong i cih tua hi, tuni in kikup ding. I zia le i tong in ah Topa zia le tong i cih bang ahi hiam ci-in ah tuni in ah Mission Committee te hun bawlna sungah a kikum to nuam hi zaw hang cih hong gen nuam ing. Hih BSM a kici Lai Siangtho hi, Zo Lai Siangtho a ki-atna sungah bel kician zaw, tel gen zaw pian in mate tua takah Topa aw, khat veng sim kik ni aw, tua BSM pan maw. Topa aw, na zia na tong a thei in hong bawl inla, na lampite hong hilh in ci ngiat hi. Topa zia le tong bang hi mawk ding hiam tuni in cih kikum nuam hi hang. A thulu dingin ah hotkhiatna in vangam hong tun hi cih kigen nuam hang. Hih ta bel hotkhiatna pang ngiat lo mate. Ahi hangin ah hotkhiatna, hih takah zia le tong tungtawn a hotkhiatna hong takpi hi cih hong gen nuam ing. A thulu dingin ah hotkhiatna in ah vangam hong tun hi. Vangam cih bang hiam, ahih kei leh hotkhiatna cih bang hiam cih kikum suk pah ni. Hih labu sungah bel om sese kei ven. La nambat 10, Tedim labu tua i labu pi a sah pian na maw, na en leu cin 79-na leitung lungdam Topa hong pai cih khat la na om ahi ve. Lungdam bawl la na en leu cin a solfa tat pen Isaac Watts, Handel kici pa hi maw. Handel kici pa. Tua pa na a solfa pen tat in ah a la aw pen Isaac Watts a kici pa phuak hi, a la aw. Tang li dong na om in cin. Tua na en leu cin a solfa na en leu cin do A pan do aw lai dong ci pai suk la lam tua la na en leu cin do ti la so fa mi le do. Lamdang pua lo. Tua pan kah to leuleu. So la la ti ti do. Tua hi ei lungdamna thu. Leitung lungdam tawh pan lungdam mah lo dia vantung pan hong tuaksuk ven do ti la sawi ven. Tel ni mah di. Do ti la saw pham hi le do te leitung tung ta ve Topa Jesu. Do vantung pan hong tuak ve maw do ei to to man te saw pham. Do ti la saw pham hi le do ca leitung tung nau nge ka suak lian. Tel ni mah di. Tua ca Luka sua bang vantung mi kilang pai ve. Nuai gen sa ba le vantung mi kilat te. Tuucingte lau. Tua ciang Lai Siangtho sung lau keng cih bekbek 365 om. Tua ciang ni khat, kum khat a ni 365 om ahih ciang ni khat a Pasian lau kei o, lau kei o, zingsang thawh siva lau kei o, lau kei o ciang hong gen hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen. Na zing thawhte lau nute no zong kei zong lau kei ve, cikte thau tawh mai zong mate. Tuni bang kei bang hun zang lo zo lo dete zingsang ka lungtang na vat bangmah a lamdang zong kei bang kisai kei. Ka lungtang na bang ci ngeu ngau ka la ci. Hong om dan nuam bel na, nitak kong hun zang lo zo lo ka ia ci. Dah lo mahmah e. Tua dan hi leitung nuntakna maw guai kei tu nung ding thei ci ni. Topa tu nitak hun zang ding hing. Mission committee tang sia na to hun nei ding hing ei. Cingtak tak kei leng ci la ki ap. Ka lungtang dai kik Topa minthang hen. Tua hi ziau le lei guai. Leitung haksa lo ta. Kei lungtang na nei ngei kei ciang maw tua hang hi zaw. Ina a bawng ngei hi tua hang ina. Hang tu nung ding zo kai te Topa min phat zong ngiat ing. Tua ahih manin ah hih laitak teh leitung lungdam Topa hong pai lungdam mah lo dia leitung a lungdam mah kei. Vantung pan Pasian takpi hong tuaksuk hi. Mate, tua ahih manin ah leitung lungdam Topa hong pai. Kumpi za ngah dingin cin kahto leuleu. Vantung kumpi za ngah dia kahto kik ahi. Tua hi tuni gen ding a tawpna vantung tawh khup kik ding hi a. Tua ahih manin tuni takin ah na bak khatna ah hotkhiatna in vangam hong tun ahih leh i Lai Siangtho sim leng Topa aw na zia na tong a thei in hong bawl inla ci. Na bak khatna i kikup ding ah Topa zia le tong bang hiam? Hi maw kei guai. Na bak pi khatna Topa zia le tong i cih bang hiam? Dia gensa. En Topa len dai le ka mu lo. Topa Jesu ka bel mu ngei hang mate guai. Singlamteh poi a puan kek ei mu lo ni. Topa Jesu hong ci leng no zong da tuate suak pah dei mate video suak e sate zong ai zong mate hong suak dei ve. Singlamteh len tukin bang ci kisui gawp tui duh a kipiak lai ta a tui kibet khiatsak. Ngak heh puai sam ven guai. Tua hi tuni hi kikup ding. Tua hi pen Topa zia le tong bang hiam cihna sungah na bak pi khat a neu ena bang gen nuam hiam cih leh hotkhiatna a phuankhia pa ci ei guai Topa. Topa zia le tong i theihna ding i Topa zia le tong pen khatna ama zia le tong bang hotkhiatna hong phuankhia pa hi ci. Nang lungdam huai zen si guai. Vantung pan hong tuaksuk ding a pa na bang ci hotkhiatna hong phuankhia zen vok. Ei le i kihon zo lo e. Ei le i kihon zo lo. Tui kiate bang cia le, tui kia le tui kia kihon ngei lo ven maw thei li bang. A hang tui kia khat pen a kihon dingte bang ci a zawt dikdekte tui siamte leng sun honkhia pang ba. A tui a hat lai sia le pen bang ci a tui kia pan pom cipin sikhawm thei hi ci. Tui kiate pen a zawtte kila pan ci. En bel tua kha ngei kha ngei mate. Tua ahih manin ah eite ei mihingte pen leitung mite limlim pen tui kiate dan hi hang ci ngei. Ei, Adam le Eva pan a mawhna hong piang suak ciang bang ei le kigum zo ngiat lo. Eite ei kigup nang hi le zong bang ci keu pahpah. Adam le Eva in bang ci singgam nek khak takte bang ci le guai. Hong zum in hong bu mate. Ei Pasian a buksan te bang hong buk takte bang ci guak tanga hong kithei lian uh a mit uh hong vak. Satan gen mah na mit uh vak ding a ci mawk kai cia. A mit hong vak ngei. Ei guak tanga om mawk ve cin zum ai cia mate. Geigai mawk cin a thei teng khui tawm samsam sing teh ci mai ni maw. Hong khui na hong kituam uh ai ve. Tua hi ute naute tunin nu le pate maw. Ei le ei kituamna ei le ei kigum zo ia. Kigum zo lo a nitakte keu pahpah tua sing teh. Keu pahpah i nuntakna i hoih penna zong bang ci keu pahpah. Tua ciang bang ci a uai. Biakinn ah zong hat deuh kha leng bang ci. Kihatsak kha pahpah mate mihingte na ci uh na. Kikhophat kha leng kikhophat pah in kici kha pahpah. Tua hi ve i mihingte. Tua ciang bang ci ei le ei kihon zo lo vantung pan leitung lungdam mah lo ding tuaksuk ta ngial hi ven ci na khatna gen nong. Tua pen kong kilang ding hiam ci leh Hebru lian 2 a neu 3 ah hotkhiatna phuankhia pa ci hong kilang. Hotkhiatna phuankhia pa ci hong kilang Hebru lian 2 a neu 3. Tua ciang Hebru lian 2 a neu 10 mun nih hong gen lian hi guai. Hebru sung maw Hebru lian 2 na sung ni bak ah. Tua bel sim nawn dah ni na. Tua sung len leu ci dah Hebru lian 2 a neu 3na bang ci. A lian mahmah gupkhiatna don kei le cin bang phattuamna nei ding hiam ci giat ei guai. Tua pan hotkhiatna phuankhia pan Pasian hi ci. A lian 10na zong a neu 10na zong tua bangmah Hebru lian 2 a neu 10na. Tua ahih manin ah Topa zia le tong pen bang hotkhiatna phuankhia pa hi ngiat. lungdam huai sa luang mate guai. Tua ahih manin ah Topa in ah hih hotkhiatna phuankhiapa a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Nambat pi khat bina ah mi khempeuh tangdin si zo hi ci nei guai. Ama zia le tong nihna. Ama zia le tong a nihna in bang hiam cih leh mi khempeuh tangdingin si zo ci, si zo. Si ding hi ci lo. Si hi zong ci lo. Si zo. A beisa hi ta. Si zo. Nang le kei si kul nawn lo. Lungdam huai luai lo hia guai. Hotkhiatna hong piapa si zo e. Tua ciang bang, pawlkhat ten bang ci, si zo ahih takteh gamtatna tawh Topa maipha kizong kha zel mate guai. Topa hong piak le song cih kithei lo kha Topa. Kei kikhop ka hat lo nangma gam hong kum kei ning ei ci kha pahpah mingte. Kitua ci kha pahpah zel e. Tua ciang ah, bang le hih thungetna i zong mate bang bai zong khat pahpah Topa mai zon kul ding ci. Gamtat hoihna, mi hoih i hih kei leh vantung gam kitung lo ding kici kha pahpah hi ve aw. Tua ahih manin ah hotkhiatna pen bang ei le kigum zo ciang bang mi khempeuh tangding a Jesu hong si zo hi ngiat hi ci hong gen ung a nihna. Nambat pi khat hi a nihna maw. Tua ahih manin ah kha ban koi hong kimu ding hiam cih leh Korintu nihna a lian 5 a neu 15na ah a sih zawhna hong kigen ding hi. Tuate banban sim nawn ta ni aw. Korintu nihna a lian 5 a neu 15na ah mi khempeuh tangdingin hong si zo hi ci ngiat. Si hi zo ci, si zo ci ngiat hi. Tua pen i gualzawhna maw, nambat nihna. Tua ciangin ah nambat pi khat a thumna dingin ah singlamteh tung sihna a thuak dingin a sih dongin thu mang hi ci maw guai, Topa Jesu guai. Vantung pan hong tuakin ah a sih dong a thu mang. Hia pai o, pai o. Pilat in ah nang Judahte kumpipa na hi hiam? Dawng vet lo lai kam tawh. A sawlnate bang ci, na cih bangin ka hi hi ci ziau, tua bek hi a dawn Topa Jesu. Guai tua hi ta zen, hong thuak ngeungeu kipaipih. Hih Lai Siangtho sung i ette bang ci, tuumul a kimet ding bangin ah a kikaihkaihna Topa Jesu pai hi ci. Nang le kei mawhna puakhia ding pa pen tua dan hi. Topa zialtung i cih tua hi. Topa zialtung. Nangmah le keimah hong gum dingah a zialtong. David kumpipa in Topa aw na zia le tong a thei ding a cih ahi ding mah ahi ve. Theihtak mah hi lo hiam te guai. Nak theihtak lua hi. Tua ahih manin ah nambat pi khat sihna, nambat thumna en leng singlamteh tung sih ding a thuak. Singlamteh tung sihna a thuak dingin a sih dongin thu mang hi ci ta hi. Koi hong kimu ding hiam cih leh Philippi a lian 2 a neu 8na om. A sih dong a thu mang Topa Jesu. Ei hi leng guai. Sih ding ni hing bel na cih ciangin ah zan zong siapan gen mate sihna thawhkikna zong siapan tampi tak gen khin in ah. Mihing bel a si ding tek hi napi Topa Jesu a bang guai ti chia deuh sa mai ngei guai. Kum 3 sung bek a ciam a nei tuan ta. Tu nei kum tuan leng kei bang kum 40 ei hei tam nung tam lo ta. Ti chia lo zawk cia Topa Jesu a sang maw. A hang a pen tun te bang ci ong ti chia lo tek kei bang. Kisui kha cia tu zingsang bel leh a si ziau thei beng a cih dan kiphawksak pah ci lo. Tua dan a cia Topa Jesu a bang kum 3 bek ci leng. Tua sungin ah ama bang si ding thei ngiu a vantung pan Pasian nang leitung mite gumkhia ding pa hi cia cia sawl a thei gige ve. Ang tua ma zong sih ding, a sih ding hun tung dedek e. Ka pa, ka pa, ka pa, kei tungtawn un kuamah pa kiang tung lo dia ci ta bang ci. Ei, Pasian tawh kisai kimei cina den lup sawm uh ci khong. Sawnkhiat, ken khong sawnkhiat sawm uh. Na gel ziauziau Topa Jesu a si hun tung nai lo. Kum 3 sung pen Topa na siam hi maw ka hih cianga. Tua dan Topa Jesu pen a sih hun tung nai lo, a sih hun tung te bang ci. Gel kul lo ang kiman hi ziau. Judas Iskariot nam sumtang tawh kizuak kipaikhiatpih ziau lo te Topa Jesu. Tua pen kua nang le kei mawhna hang zen hi ci-in ah na va thum nang gen nuam ing. A sih donga thumang Topa Jesu hi. Tua ciangin ah Topa Jesu pen a zia le tong pen theihtak hi lo hiam cih kizawn nuam hi a. Nambat pi khat dina ah tua Topa zia le tong teng i theih khit takteh eite tangin ah hong si in ah, tua hong sihna in bang piang, hotkhiatna hong piang ahi a leh, tua hotkhiatna hong ngahsak a ci, tua hotkhiatna in bang piangsak hiam cih leh eite pen hong puahpha hi ci ngiat ei guai. Eite hong puahpha. Tua nam thum teng thei khin ta ci ni maw, khatna bang leh hotkhiatna hong phuankhia pa hi ci, Hebru lian 2 a neu 3 ah. A nihna mi khempeuh tang dingin hong si zo hi ci Topa Jesu. Nambat thumna a zia le tongah singlamteh tung sih dongin thu mang hi ci Topa Jesu. Tua teng thum thei khit ta bang ci, tua in eite nuntakna hong puah hi ci, lungdam huai sa luang kuai ken hong puah e. Hi bel hi leng hoih ken ci dan hong puah ta. Telsiam ni mate. Hong puah cia bang ci, i Lai Siangtho in kipan ua Topa aw na zia na tong a thei in hong bawl la bawl pen hi puah i ci nopna hong bawl. Bawl cih te bang a leh guai. Cycle hong na lang ngiu na ci di di. A sia te bang cia leh kibawl workshop mate. Kibawl ina bang teng sia la ci amau hong check sak ina tua pan bang ci hong bawl sak guai ve. A sia lopi la kibawl lo e. Ka cycle hoih lai peuhmah nong bawlsak uh ci bang ngei lo, ngei lo mate. Hoih pilak kibawl ngei lo. I siatte bek kibawl ei. Bang nong bawl? Topa Jesu honpa, hong gumkhiapa, hotkhiatna hong phuankhiapa hi. Topa Jesu mi khempeuh ta nungsi zopa hi. Topa Jesu pen singlamteh tua sih dongah a thuak ngeungau a thumangpa hi cih i up khit takteh hong puak ngiat. Bale, i bale thasit lo ci mai ve maw? Hong puak ngiat hoih uh nang pen. Gupna thu a thei ngiat dia, nang a ding a hell kibawl kei aw ci ei bale. Ei a ding a hell kibawl i zenzen lopi mate guai. Tua pen Satan hong zol zol cia mah dia, a lawm dia. Tun Satan pen vantung pan kikhial bang ci. Vantung mi seh thum suah seh khat zawn man ahi aw guai. A dah guai dan. Vantung mi Topa piansak vantung mite seh thum suah seh khat lakhia man zen ahi. Tua zahta a Satan zawlzawi le leitung mite bang zozo ding hi. Tua ahih manin ah tua hotkhiatna pen i tel sitset kei le pen tun hun nunung hi ta hi. Tua ahih manin ah tua hong gen nuam hi zaw ka ve. Tua pen i kibawl phasak ding cin ah tun in kizawn nuam hang. Kibawl phasak ding. Kei bang ci ka hiam, kei koi a ne chet ni ka. Tua ka ne chet pen a ta chet ahih nading ah Topa tungah bang tawh kipuahsak ding ka hiam cih kikum nuam hi zaw hang. Korin tu nihna a lian 5 neu 17. Tua sim ngiat ni aw guai, hong puahna maw. Korin tu nihna a lian 5 neu 17na bang na cian guai thei thei sai sam. Hong sim ning aw, a lian 5 neu 17na. Hih ta bang ciam ciah, tua ahih manin mi khat in Khazih sungah a om leh mi thak a suak hi ci guai. Tua hi hong puahna. Tua hi hong bawlphatna. Mi thak suak hi. Khazih sungah om leh mi thak suak hi ci. En in, a luinate bei in na khempeuh a thak a suak zo hi ci. Korin tu nihna lian 5 neu 17 hong gen. Tua hi ve cycle bawlte bang ci. A luite bang ci, a thak hong laihsak uh mate guai, na laih dia hong dong ngiat tua hi ve. Hong dong tua pan laih mah nei ci leh hong laihsak uh. Tua hi, tua pan bang ci, pai thei kik e. I tel siam ni mate, Topa hoihna tua hi. Tuni ciap ngiat ding. I Lai Siangtho en kik lam ah ci, Topa aw, na zia na tong a thei in hong bawl la cih tua hi. Hong bawl kul e. Eite kibawl kul ngiat. Mihing le mihing kigum zo lo. Topa Jesu ngiat i up kul. Topa Jesu ngiat ei hong puahphat kul. Topa Jesu in i kal hoih lohna zong damsak kul hi ve aw. Topa Jesu in i mittawtna zong musak thei. Luka sung bang ci, Bartimas a kicipa zong mitkhua musak e. Bang ut na hiam ci le bang, ka mitkhua mu nuam ing ci ziau tuan zong. Ama kitangsap bek ngen e. Tua pan bang ci, puah ziau Topa Jesu. Tua hi tuni in na thanemna om kha hiam? Topa hong puah in tuni in kicing zo keng na ci le tuni in kiap thei hi lai mate, hun om lai hi. Korin tu nihna lian 6 a neu 2na bang ci, tuni in hotkhiatna ni hi ci, tuni bek ci hi. Zing le thai pen bel tician nawn sana om nawn lo mate, tician nawn khol lo. Kisi ziauziau mai. Zingsa dam pen nitak a. Nunga ka gen zel mah banga 11 le lang gupkhiatnate pawl bang en leng guai. A hun cing lo pia pen kisi mang ei. Lamdang sa lua ngei. Nunga zong ka gensa D.L. Moody bang. Amah kum 30 kim a phak lai-in ah, amau khua sungah pen tua mah mikangte lakah misiamte sihna kisat hi ci. Gentehna bang, kei bang kum 10 le kisat, 10 le vei kisat dei ve kei cih teh. 10 le vei, amah zong D.L. Moody a thawh tua leh sihna kisat bang hawk e, tua misi kum bangzah phet ci ngai ci. Ngai a leh ama kum zah lian tawh khawl ci e heu. Kei kum zah zong si thei ve cin tua pan piangthak sawm lian hi ci, kipuah sawm lian. Tua hi kipuahna hi ci. Tua hi man tuni hong pai khangno, mimal khat ciat khangno teng tam mahmah. Kipuah, kua hong puah ding? Jesu Khazih in ci. Amah man hong puah thei. Tua dingah vantung pan hong tuang ngiat hi. Tua ciah tawh David kumpipa na tel lua ciah a thei nong bawl inla na ci ngiat na thei. Tua hotkhiatnate thei khin hang ei. Tua pan bang hong bawl inla i cih kul la, hong bawl inla ci mate. Hong bawl theih nadingin Korin tu nihna lian 5 neu 17na hong gen hi. Hih ta bang gen lai hi hiam cih leh mi khat ciat hong gen hi guai. A tungah bang mi khempeuh tangin si zo ci napi in Korin tu nihna lian 5 neu 17na mi khat in ci ai aw guai, tua dang guai. Mi khat in Khazih sung om leh mi thak suak ding bek ci ai guai. Mi khempeuh ci nawn lo. Khat ta khat ta hong sam ta. Tua ciang kipuah ding pa, ei khat ciat khat ciat, ei khat ciat khat ciat kipuah ding na hi zo. Nan leu cin mi khat in ci ngiat. Hong sim kik ning aw. Tua ahih manin mi khat in Khazih sungah a om leh ci bek hi. Mi khat in ci, mi khat ciat, mi khempeuh ci nawn lo. A hang a hong sia bang ci, mi khempeuh tang dingin si zo mah ei. Johan lian 3 neu 16na bang ci, Pasian leitung mite hong it mah, leitung mi ci ngiat, mi khempeuh pa ei. Buddha pa, Muslim pa, Islam pa, hong deuh vek a pa. Hang bang ci, hong tel taktak, hong puah taktakte bang ci, mi khat ciat bek hong puah. Mi khat ciat bekin gupna ngah. I nu le pa EBC ahih mana kipiangthak lo, suak bek. Tel ni mate. Ka nu le ka pa bang, kei bang EBC na ci bang, kei amau pianthakna pen bang, ken luahsuk thei zenzen lo e. Keimah le keimah hi kul. Sawh pen bang tua kigentehna. Tua ahih manin Korin tu nihna lian 5 neu 17 mi khat ciat hong puah hi ci in gen nuam ing. Tua ahih manin ah na batpi khatna tua hi gen nopna. Tua ahih manin ah tua hong puah Topa i theih nadingin ah, i theihtel nadingin ah bangci Topa zia tawh mah thei a i kipuahsak ding ci-in ah hong zawn nuam hi ing. Na batpi nihna tuaksuk pah ni. Na batpi nihna bang kigen nuam hiam cih leh Topa lampi. Topa hong hilh lampi bang hi ding hiam? Ahih kei leh Topa lampi a mong in vantung gam hi lo hiam cih a nihna kikum nuam hi a. Tua teng theih khit teh maw? A Lai Siangtho sim kik ni guai, Late nambat 25 tang 4na. Topa aw, na zia na tong a thei in hong bawl inla, na lampite hong hilh in ci a. Tawpna, Topa lampi bang hiam? Topa in hong hilh ding lampi bang hi zenzen hiam? Guai, lampi tawh tek tua kipai a le. Tupna ngimna kinei mate guai, target khat om ei ve maw? Tun bawlung sung bang World Cup mai kal te ni 20 ni mah ci ei mate. US bang le 19 ni ci. Kikhop khak ngiat ding World Cup en ngiat ding ci. World Cup a cia maw? Kikhop khak ngiat ding ci zan ni sia. Kicawng ia cia. Mai tawh gen ziahziah lo mate a biakinn sung ua. Ka cih na bang leitung bup World Cup, leitung bup hai hi ngiat ven. A kitu. Tua cia Messi te khawng mate Ronaldo te khawng. Goal tam khum le pen ba le minthang hi ziau hi ve. Tua cia pen tuan ki ba le a puan khawng tun mipite i et kawikawi takte tua puan khawng thot ta ve. A gup ta ta puan uh le in mete guai ken. Tua ciang hi zania siapa gen AI. AI bang tawh bawl un. Argentina te kuan khawng ding teuh tawh kiang ei mi te khawng. Ken siam sa lung ia le ei mi khat bang. Ding teuh ta Argentina te puan sil veu veu ei mi hi. Ken siam sa lung ia kia bawl dan khawng maw. Tua ciang pan leitung pan khangto tektek kawmkal ah i lampi zuih bang hiam ci bilbel ni ei guai. I lampi zuih. Lampi khat i tun bel i lampi bel kitel cian ken ko bang khamtung lam bel no i lam na tua ci tam thei khang. Ka pai ding na ia cin thei nai lo kici e. Tupna ngimna nei lo pai ei ve mate tuate. Na ciu na hi lam na tua ciu na lo. Ka pai ding na ci thei nai lo. Ka pai ding na ci pam deuh a ci, a pam deuh a koi tak, a target om lo tuk kibang e. Tua dan hi guai, tupna ngimna nei a i pai kul e i lampi ding. Tua pen bang, Topa nong hilh ken hi thei lo e. I telsiam ni mate. Topa nong hilh kei le tua lampi in, ei man zui tawm thei lo. Ei man tua zui tawm thei ngiat lo. Tua cia David kumpipan, Topa aw, na lampite hong hilh in na ci ngiat. Tuna i lampi ding bang hiam cih i gen nopna na batpi nihna bang. Tua lampi pen in vantung gam lampi hi ci-in ah hong gen nuam ing. Topan hong telsiamsak ta hen. Tua pen lampi bang tua in a gen. Johan a lian 14 a neu 6na. Jesu in bang ci, keimah in lampi ka hi hi ci guai. Keimah in Satan lampi na ci haihai lo de. Keimah in lampi hi ing ei. Koi lampi? Vantung gam ahi ve, vantung gam a gen zenzen lo, vantung gam lampi hi ing a ci na hi gige. Tua hi lampi zuih ding. Tua cia bang ci, keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, nuntakna zong ka hi hi ci lai. Kei hong tawl lo in bang ci, kuamah in Pa kiang a tung kei ding hi, vantung gam a tung kei ding hi ci ngiat ei guai. Johan a lian 14 a neu 6 in. Tua cia lam, Khristiante pen lampi thupi hi. I lampi zuih bang hiam? Sang naupangte bang, sangkate bang, a lampi bang le pilna ngah ding ahi zong mate, lai thei ding ahi zong ahi ve maw i lampi ding. Tua ciang mimal khat ciat, saihawngte bang le a lampi bang, saivan tampipi khawng khot theih nading, van nading ahi zong mate, tampipi khot theih nading ahi ve, target khat tek kinei e, tupna ngimna khat tek, ngimna kinei ngiat ahi ve. Tua hi takah hong gen lian lo hang, Johan 14 a neu 6 in bang tel gen sa ngei guai. Keimah in lampi ka hi, thuman thutak ka hi, nuntakna zong ka hi, kei hong suang lo in ci ngiat. Kuamah in Pa kiang a tung kei ding. Pa kiang ci bang, Pasian, vantung le leitung a bawl Pasian. Tua genna ahih manin ah tua lampi zui ni cih, Jesu Khazih zui ni cih hong zawn nuam ing. Sawltak a lian 2 a neu 28na zong bang ci le Peter in nuntakna lampi nong theisak hi ci ei guai. Topa Jesu kiang. Topa Jesu a nuntakna lampi hong theisak ci ngiat, Sawltak a lian 2 a neu 28 in. Tua hi ve Topa Jesu in ah bang hong hilh thei. Nina tung a i gente, hotkhiatna teng a banban i theisuk hi zen leng, kibawl phasak hi ni leng, bang ci, hotkhiatna hong pia Topa Jesu cih pen a lampi tel taktak a mu ding hi hang ci-in ah hong zawn nuam ing. Tua ciang ah nuntakna lampi cih ciang ah vantung cihna hi a, tua vantung pen i la sung zong mate vantung cih pen lungkham om lohna, lungnopna, a diakin bang sih late vantung la kitamsak deuh hi guai. Tam zaw bel siaten bel tel peuhmah cin hi. Thugen tu bel haksa mahmah deuh, pawlkhatte pen mate hak vantung pen hi. I si khin nunga tun kei bang hi le bel. Eng gen dan nunga. I si khin nunga pen ba le. A hoih a kigen ci mai le maw guai. Ka gen nop tel kik uh cia le. I siate in bang ci, hell gam puak lo bilbel phadawm ei, i siate lungdam hang ei. Kei bang tua ding a bel a ding keng kang kei mate guai ka ci lum na. I siate thupi ka sakna maw ka ngaihsutsut te maw guai, pawlpi siate thupi sa ngaungau ei guai. Tua ciang David kumpipa in Topa sathau nilhte ka khut ka ngah kei ding ci ngiat maw guai. Elisa bang lukolhpa cia kikawi cia bang ci. Pasian in tua Pasian a siampa a kote pen bang bang nem ziau e. Pasian sathau nilh, Topa sathau nilhte peuhmah Pasian in mong khat kiu khat a zatte peuhmah kiko thei ngiat lo suak e maw. Tua man David kumpipa zong bang ci. Topa sathau nilh ka suk kei ding ci cia bang ci. Saul kumpipa bang Pasian pia ta e. Kua hawng sungah that ta o, David kumpipa aw, hih Saul that le lo, Israel-te kumpi nin citak kei cin i musak ai ve. Nang bang ci man, Topa sathau nilh Pasian teel hi ai takte ka khut ngah leng kei daupai kei ning a ci ai ve. A puanmung tep a, a khat lote hian a puanmung tep ci lel hong that nuam na ci ai ve. Tua dan ai takte Topa sathau nilhte thupi sa pah nang i guai ken. Vantung ka bang tun ziahziah vaw ken. Tua mahmah i ngaungau ei guai. I ngaungau ing. Tua i manin ah tua i gengen lampi zong bang vantung gam lampi. Bang ci ding, kei bekin lampi hi ing ci Topa Jesu um ding ziau guai. Bang ci up ding, kei tan si, kei tan kivui, kei tan thokik guai ziau. Mate, kei tan kivui, kei sih kul nawn lo, kei tan sih lo, kei tan si diak nawn lo ding kei. Guak tanga ci ngiat ven guai tun, pachi siamte nen le hang. A puan tawm khat a bawl bek uh ci ven mate. A guak tang ngiat ci ven nau zum hoi ding. Lei le van kikal kikhai ginging hi lai guai, mi khempeuh muh lam. Hi, a kikhaina mual bang, mi khempeuh muhna a kikhai ve Topa Jesu te a. Mi khempeuh in a hi guak tang kikhai ciah koko dih lai ven guai. Amau hun lai nen le hang maw, ngaihsutsak zen le hang. Tua pen ei ding hi zen. Eite tangah mi khempeuh tang hong kisat lum, hong kikhai lum. Sik tuk tuk kikilh giapgiap tang ngial mate guai. A tungah bang ci, Judah-te kumpipa ci lai kia sawnsawn. A tua a kumpipa pen bang, ei tangah si sawnsawn lai guai. Mindaina khempeuh thuak, kumpipa si ei cin kiko hi lai. Judah-te kumpi ding pa gina keite si lawmlawm cia kiko hi lai ve aw. Tua zah tang thuaksak in, awlmawh lo kha buksan kha lai, a da le ua dana buksan kha pahpah. Keu pahpah ei. Tua ciang bang ci, keu pahpah uh ci cin bang ci, ganvun tongtuam sa. Piancil sawm mate. Tua ganvun mate, savun tongtuam takte bang ci. Vul nawn lo, Topa minthang hen. Vul nawn lo, a da le ua pen a kituamna hoih ta. Tua ve i pianthakna, tua ve i lampi. Tua ciang bang ci, vantung gam tuan hong tun hi ci, a tawpna a kigen nuam hi zaw ang. Mate lian 5 a neu 1 pan 12na sungah en le hang, vantung pen thum vei na gen. Mate lian 5 a neu 1 pan 13na, 12na, vantung pen thum vei na gen. Tua takah bang hiam cileh, tua teng thum bek gen ziau ni maw. Mate lian 5 a neu 3na ah, tua sung hong sim ngiat dih ning ei. Mate pen, Mate lian 5 pen bang kici a le guai. Mualtung thuhilhna hi ven maw tua, ei nupite zong simsim mate tua, tu laitak ei sim pen hi na. Tua tak nen pak le cin vantung, vantung pen nam thum bek, thum vei bek na gen hi guai. Mate lian 5 a neu 3na ah hong sim ning aw. A lunggim mite in mi hampha ahi uh hi. Hih ciang en leng guai. Lunggimna mi hampha. Lai Siangtho pen kilaklak ci dei tun te maw, kikhangto ta ci diam. Kilaklak ciang upna pial mang e. A dangte bel gen nawn de tel ni cina ka cih nopna Lai Siangtho pen kilaklak ciang pan a tamzaw pen upna pial khisak. A ban na om lai e. Bang hang hiam cih leh hi. Bang hang hiam cih leh vantung kumpi gam in amaute a ahi hi ci a. Telsiam ni mate. Tua ahih manin ah, na bat, Mate lian 5 a neu 3 in ah, lunggim mite in ah thupha ngah hi a cihte bang. Vantung ah lunggimna om nawn lo, Topa minthang hen. Vantung ah lunggimna bei ta. Gim tak kei tuni ka cihna ka lutang na tak kei ci om nawn lo ding. Lunggimna bei ding. Sihna manna bei ding hi ngiat. Tua ahih manin ah vantung pen thupi hi. Tua ciang gimna om nawn lohna vantung hi ci. Tua pen bang, Jesu Khazih lampi tawh leng tua kitung ding hi maw. Tua ciang nihna, Mate lian 5 a neu 10na hi guai. Hong sim lai lo ning aw. Tua ta bang ciang, dikna thu hanga bawlsiatna a thuakte in mi hampha ahi uh hi ci. Tua ciang bang ci, bang hang hiam cih leh vantung kumpi gam in amaute a hi ci guai. Dikna hanga bawlsiatna a thuak ci. Paul i kha pen pak leng guai. Gengen khin ning mate tua, na ning vua leng maisak vua maw tua zong. Paul i kha pen kum 80 le kum 6 sung Topa nungzui ci. Topa nungzui ciang bang ci, kibawlsia. Roma ten man tai ve. Man ai ciang kikai geigei, nang nopna gin. Jesu Khazih lampi in tawn lua cin ah, vantung gam tung nawn cin, na upna khel lo ci ziau e, Jehovah te. Hih bang zenzen. Kei 86, kum 86 sung hong tonpih Topa Jesu ka nial kei ding hi ci a kam tawh pulak. Tua mah galkap bupa heh lo maw. Hei, Polycarp, nang pen hih dan a na nial, nong i cih den kei le pen Roma te biakna biak kei zenzen le nang pen hong kihal lum ding hi ci. Hal lum ding hi a. Tua ciang bang ci, meigit om, meisa om ahi zong mate, tu laitak bang le meisa. Meisa om ei, meila om ei, sing tampi tak om ahi aw. Polycarp na lau hiam? Lau keng ci sawnsawn hi pah. Tua ciang bang ci a le, tua le nial lo, na nial kei le hong hal tum takpi ding ci. Nial kei ning ci, tua ciang thu kikhum ahi ve, na ngaihsun lai aw. Zing ciang nang kithat ta ding hi ci. Tua ciang a bang ci hiam cih leh, a zingsang thawh ciang bang ci, Polycarp kidong. Polycarp hong hal ta ding hi ung ei. Hehpihna tawh Jesu Khazih lampi ka nial hi ci aw. Ci-in ah, huau ci, galkap bupa'n huau in ah, nong huau le pen tu, keima thu tawh hong khahkhia thei ung ci. Galkap mangpa'n maw, kumpipa thu hi lo lai tua pen, a galkap mangpa gen. Tua ciang bang ci teitei le Polycarp in kum 86 sung hong makaih, hong tonpih, kei hong puah, kei hong siangthosak ka Topa Jesu ka nial kei ding hi ci teitei. Nang thumang kei ci cin, na khuam ding pawh cin amah a ngiat in khuam tua Topa Jesu dan a. A khuam ding pong ngiat. A pai phei bel pa lo ci tua lai maw. Ai ci pai phei pa lo na khuam khat kipuasak ci ve Polycarp. Pong ngiat ngiat mah zong pua lel. Pua lel nge. Hia phut o, khuam kua mah le mah tosak, tua pan phutsak ngiat. Tua ciang khuam phut kiptak khen a maw hi lai. A siang in gel khen sitset sak ai ve. Lok lai uh, cin, lam bang hi leh lok lai. Goi vok bu khong na lam hi tam. A khong khoi bu, i bu khit bang ci kilok tangtang. Kip dia thei na bi. Lok veve. Tua dan na ma mete ma phut lok ci pong ne. A lok khit te bang cia le. Na sing ding tom o ci sing tom sak in a tua. A sing phuak koih. Tun mu ta te maw na sih nang hi ve. Mu mai ngei ci lai. Ka cia Topa Jesu nial lo leh ka bil sungah galkap dangte kul kei, kei bil tektek a nial o ci. Kum 86 sung makai Topa Jesu ka nial kei ding ci leh. Tua sung thumang kei veve sung. Tua takte bang ci zen hiam ci, hih pa khai lup ding hi. Galkapte hih pa pum hen un la, hih singkhuam tung pum hen un la. Amah pai phei pa lo cia pum hen hi, hi dada kian hi a te guai. A baih loh ding dan maw. Pum hen un la, a nuai a mei sua singkang teng hal vo ci ziau lele. Tuate bang ci hiam cih leh Polycarp hong hal vo leh ci lai. Guai tua hi vantung lampi, vantung tunna ci. Hi taka gen tua hi. Mate lian 5 a neu 10 in a, bawlsiatna a thuakte in thupha ngah hi a cih tua hi. Tel ni mate. Bang hang, vantung kumpi gam na maute ahi ve. Thei lua Polycarp in. Stephen bang. A kiven lum dia bang ci, maitai ci zen. Stephen. Maitai siusiau sa si bang si. Topa Jesu a dawn dinga a din lam mu ciang mit tawh vantung a et toh leh a sih dinga maw. Guai tua hi piangthakte i lungdam huai ding dan maw guai. Kei pen a tua ci hing cih ci di lo. Tuna siate khat cia ka gen mah bang. Kei pen bel innkuan sung gina lo para khangkhel beng maw cih cih ding hi lo ci Sia Kham Khual in ei. Tua ci ci leh mah a kiniam khial hi lo ci Sia Kham Khual in maw. Mansa kai guai. Innkuan gina lo pan ka pu ka pa hoih kei cih cih ding hi nawn lo. Dan ei ve. Kei pen mailam a kalsuan ding cih cih zawk ding hi ci Sia Kham Khual in. Tua dan ei ve. Bawlsiatna i thuak zong thuak tentan lel ding. Upna awmdal nei ding a ci ve le. Mare, tua ahih manin ah vantung kumpi gam pen amaute a ding bawlsiatna thuak ta ding ci ngiat. Tua ahih manin ah, hih Polycarp in zong tua teng thei lo ngiat, vantung tung limlim ning ei cih thei ei ciang bang ci. Hong hal vo le cin. Min toto ci zen ei ve guai, kihal te guai. Ngaksat di ve. A gawl tun dong. Topa lungdam ei ci cin. Maitai sa si hi pa. Kang vom gai tua. Galkapte mi hal dan thei di va cin vom bek bang ven maw. Tua dan a vom mang hi lelei. Tua dan ei guai bawlsiatna thuak. Tun ei pen kihal tum dia. Hal tum lo ding. Bang tong kibawlsia ding. Gensiatna tawh. Ai dia. Tuate i thuak zawh kei limlim le bel kai sai. Ei pen bel aw. Topa mah i zot kul lai ding mate guai. To gensiatna thuak ngei lo teng khut lam suan. Na kom lo le. Thuak limlim se guai tua bel maw. Gensiatna thuak ngei lo om lo mihing. He, kei gensiatna thuak ngei keng kei hoih pek mang a ci om vet lo ding ve. Hong kigensia hamtang theihsa. Tua pen bel theihsa Khristian te i kalsuan ding nei zaw hi ci. Tua ahih manin bang ci, tua bawlsiatnate bang ci, thuak zo leng bang ci, vantung kumpi gam a hi, Topa minthang hen. A tawpna ah, Mate lian 5 neu 12na. Bang ci zen a le guai tawpna bel thangah pek man kei bang. Vantungah thaman lianpi sang ding na hih manun kipak unla lungdam mah un ci guai. Tua hang ei lungdamna thu hong kizelhna, tua hang ei lungdamna thu i genna, vantung kumpi gam ding ei a hi ei. Nang tan Topa Jesu si hi, nungta hi, kei tangna nungta taktak hi, kei pen amah tawh kivui ing ci-a tuiphumna tawh lak khin ci ei. Hi mah hang maw taw. Tua ahih manin a bang ci, 12na, vantungah thaman lianpi sang ding ci sawnsawn ahi. Bang thaman? Leitungah i kalsuanna tawh kizui a sia a pha vantung pan a kiciamteh ngiatngiat in a tua pan a thaman kipia ding na hi zen ei. Tua hi. Tua Lai Siangtho sung khawng ah zong i et takteh na kammal in thu hong khen kik ding hi ci Topa Jesu in. Tua ciang kammal uh nak lauhuai lua hi tun te tu. Ka dah huaina maw, ka dah penpen a kei bang. Tua ka kammal tu sun in a mi peuh ka khasiasak tam maw cih khawng kei ka kisisit tua hi. Kammal in thu hong khen kik ding ci vantungah. Leitung bia dah, a dah huai dan mate tua ciang bang ci Topa Jesu in. Leitung bei ciang a ka kammal khat zong mangthang lo ding a ci ei ve. Comma khat, full stop neng khat zong mangthang lo ding a ci ngiat. Tua ahih manin a vantung thaman lianpi sang dingte hi a. Dena tei theih khitte maw. Topa i kipuahsak khitte ci mai le. I puahsak khitte bang zui ding? Jesu Khazih bek ahi, Jesu Khazih bek ahi lampi zui ding. Koi takah vantungah thei khang i ci hi lo in a vantungah. Khatvei mi khat in a khat kiang, lawm vantung gam om dia ci leh thei khang maw taw ci ziau e. Tua dan di lo, vantung gam. Tua i lampi pen bel a man ding thupi ve maw. Thei khang i maw taw ci. Tua leh na om kei kha zenzen le a ci. A le bang ci a, a khat pan khawk ngel ve ci ziau. Tua Topa thu kihilh bel khang to het kei vang maw taw. Khawk ngel, Lai Siangtho sa tua ci bel ci om maw taw. Khawk ngel ve maw ci ziau le. Tua dan hi upna maw, peng ta e maw. Tua ahih manin tua lampi zui lang bang vantungah kitung ding, tua bang ci la sawnsawn ding. Thaman sang ding. Thaman sang ding. Leitung a i gamtatna dungzui a thaman kipia ding hi ci gen nuam ing. Tua ciang bang ci lai simsuak ni aw. Kipak unla lungdam mahmah un ci vantung mate, lungdam mahmah un ci, tua lungdamna thu kizel. Note ma a kamsangte zong tua bangin a bawlsia zo uh hi ci. Leitung mite in bawlsia zo uh hi. Eima kamsang tampi tak na kibawlsia. Dai gente pawl i pai ve kamsang. Na kideng lum ei. Na kisat ei, na kivomang ei. Kamsangte maw. Tua dan a na thau khong tua na kikap lum ei. Paul uh bang bang ci le. Kideng lum in si lo hi lai. Kideng lum in si lo hi bel se mah bel. Si ta in ce cia Paul uh pen a koi uh pen bang ci. Khua nawl a pai uh. Hong hing kik in si le nai tawh gupna thu gen kik hi lo hi pa. Vantung gam nu a di vaw ci gen ziahziah man, gen ziahziah. Amah pen a kideng lum e. Hong nungta kik bilbel ci ni no. Tua gupna thu, tua deng lumte khua hong lut kik in gupna thu gen kik e. Hang a si le nai tawh ci ngiat hei guai. Hang ei mate te pawl. Tua dan ahih takteh thaman lianpi sang ding hi hang, vantung tung limlim ding hang. Tua pen Topa Jesu, Jesu Khazih, Johan le 14 a neu 6 zui le hang. Ai ve. Johan le 14 a neu 6 zui le hang. Vantung i tung ding a. Tua vantung a pen Mate lian 5 na thum vei hong gen hi cih a tawpna kigen nuam hi hang. Tua ahih manin a, dente i tawpna la ding na et khol sak ding un. La nambat hi Zattang Zang bua 87 maw. Vantung cih lungsim ngaihsutna tawh sa hiathiat in mate. Lungngai kawm ding hi hang cih hong gen khol ngei. Tua ahih manin a vantung tun theih nadingin a lungdamna thu ahi hotkhiatna pen leitung mite ah tua a kibawl, kikhop a hong bawl committee te na a bawl pen tua thu mai lo hi hang. Tuni in cih mate a kizawn nuam hi zaw hang. A kizawn nuam hi zaw hang. Tua ahih manin a tuni in hotkhiatna thu ahi Jesu Khazih hong puak hotkhiatna. Tuni in nang le ken sang leng, nang le ken sang in a, nang le ken a tua hotkhiatna thu hangin kipuahphasak in mi thak i hih ding. Mi khat ciang, khat ciang mi thak hi zel leng tua vantung gam in nang ngak hi lo hiam ci-in a tuni in a cing lo tak lo in a kizawn hi hang. Ka tawpna ding i Lai Siangtho sim kik ni, tua pan i hun tek hang ni. Late nambat 25 tang 4. Topa aw, na zia na tong a thei in hong bawl inla, na lampite hong hilh in. Topa in i genna hoih sunsun a om a leh mimal khat ciat tan ding ahi zongin, kei a ding ahi zongin, hong pai mimal kim a dingin ah Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. A tuna tawpna la dingin ah 80